Voilà les amis, je suis arrivée sur mon petit banc pour vous lire ma petite histoire, le lapin qui voulait vivre tout seul. Et je vous le montre. Voilà. Voilà les amis. Et je vous lis ma petite histoire. Le talus au pied du vieux chêne abrite une grande famille, papa lapin, maman lapin, leurs 7 enfants, des oncles, des tantes et 25 petits cousins. Dès le premier rayon de soleil, tous les enfants lapins sortent du terrier familial et se roulent en riant le long de la pente couverte d'herbes douces encore toutes fraîches de rosée. Oncle Lapinot va faire le marché. Venez avec moi les enfants. Aujourd'hui, nous rapporterons un chou. Il grignote la tige d'un gros chou blanc. Tous les petits lapins assis en rond le regardent. Voici le chou qui tombe et qui roule, poussé par les enfants lapins. Tout le monde se bouscule, tout le monde rit, comme c'est amusant de rouler le chou jusqu'à la maison. Les plus gourmands ont suivi tante Lapinette dans le champ de luzerne. Ils disparaissent tous entiers dans la verdure. Quelle joyeuse partie de cache-cache on fait ici en grignotant au passage une fleur rose et sucrée. Après avoir bien joué, ils reviennent chargés de grosses bottes de luzerne odorantes. Petit lapin brun a trouvé un trèfle à 4 feuilles et il le porte fièrement derrière l'oreille. Papa lapin a décidé d'aller chercher quelques carottes au bord du champ. Tous les petits lapins s'aplatissent prudemment car il y a un grand chien qui veut garder pour lui toutes les carottes. Vite! On en arrache 3, 4, 5. Voici le chien, crie papa lapin. Tout le monde se sauve en emportant les carottes et Médor, en arrivant, ne voit plus que des petites queues blanches qui disparaissent dans les fourrés. Maman lapin va à la fontaine. L'eau claire court en chantant sur les galérons, saute sur les rochers, éclabousse en 1000 petites gouttes de lumière. Suivez-moi les enfants, ici l'eau est calme, le bord n'est pas glissant. Venez boire avant la grande chaleur. Et les petits lapins plongent avec délice leur nez dans l'eau fraîche. Petite lapinette blanche se penche tellement qu'elle manque de glisser. Heureusement, ses frères la retiennent.
Le soleil est maintenant tout en haut dans le ciel, et le vieux chêne n'a plus autour de lui qu'une mince couronne d'ombre. Tous les petits lapins qui ont tant joué et si bien travaillé s'étendent dans l'herbe pour la sieste. Au-dessus de leur tête, les boutons d'or et les campanules se balancent doucement. On n'entend plus que les oiseaux qui donnent un concert dans les branches et quelques abeilles qui bourdonnent de fleur en fleur. Pendant que tout le monde dormait, dans la chaleur et la belle lumière dorée, le soleil est descendu doucement vers l'horizon. Maintenant, l'ombre du vieux chêne s'allonge, les petits lapins se réveillent l'un après l'autre, ils ont faim. Comme la luzerne est parfumée, le chou savoureux, les carottes bien croquantes, c'est un vrai repas de fête, et c'est appétissante, fleur rosée, qu'on grignote encore quand on n'a plus vraiment faim. Quel délicieux dessert! Le soleil s'est caché derrière la colline, le ciel devient rose et vert, et l'on voit déjà briller une étoile. Grand-père Lapin, le dos bien calé contre une grosse racine, raconte la merveilleuse histoire des 7 petits lapins perdus dans la forêt et du méchant renard qui avait des bottes de 7 lieues. Tous les enfants lapins, serrés les uns contre les autres, ouvrent de grands yeux en écoutant la belle histoire, puis ils vont bien dormir au chaud dans leur terrier. Un beau matin, Petit Lapin Gris s'est levé de mauvaise humeur. Cette grande famille m'ennuie, se dit-il d'un air grognon, en regardant ses frères et sœurs se rouler dans l'herbe. On passe ses journées à chercher de la nourriture pour tout le monde. C'est fatigant. Je veux vivre seul et faire ce qu'il me plaît, sans m'occuper des autres. Sitôt dit, sitôt fait, il s'engage dans un sentier de la forêt et part en courant droit devant lui. Au bout du sentier se trouve un vieux terrier abandonné. Voilà mon affaire, se dit Petit Lapin Gris. Je vais faire ici ma maison, à moi tout seul. L'entrée des vieux terriers est à moitié effondrée, mais Petit Lapin Gris se met courageusement à la besogne. Il nettoie une galerie et tapisse de mousse une petite chambre. Le voilà chez lui. J'ai faim, pense-t-il alors. Je vais aller me chercher mon plat préféré, un bon chou. Il se dirige vers le champ et se met à ronger une tige, comme il a vu faire par Oncle Lapinot.
Mais il n'y a personne pour soutenir le chou qui bascule. Boum! Petit lapin gris le reçoit sur la tête. Découragé, il est à moitié assommé. Il renonce à manger du chou. Au fond, j'aime la luzerne aussi, se dit-il. Il est tard. Il se hâte d'aller cueillir quelques feuilles bien vertes, quelques fleurs roses et juteuses. Puis il rentre chez lui et sur le seuil de son vieux terrier, il commence à grignoter, mais tout seul dans la nuit qui tombe, Petit Lapin Gris se sent un peu triste. Après avoir mangé 3 feuilles, il n'a plus faim. Dans sa chambre tapissée de mousse, il n'arrive pas à s'endormir. La bonne chaleur des autres lui manque. Les petits lapins, les petits bruits de la nuit lui font peur. Et puis il oublie de boire. Il a soif et jamais n'oserait sortir dans le noir pour aller jusqu'à la fontaine. Au creux de son terrier, à lui tout seul, Petit Lapin Gris se sent malheureux. Le lendemain matin, assis sur le seuil de sa maison, il regarde gravement monter le soleil. À cette heure-ci, frères, sœurs et cousins lapins font leur cabriole dans l'herbe avant de partir aux provisions. Il pensait à ce jeu. Le pauvre petit lapin gris commence à regretter son aventure. Il voudrait bien jouer lui aussi, mais avec qui? Il est tout seul. Je vous montre des images, les amis. Ici, le petit lapin. Je vais aller boire, se dit-il, une gorgée d'eau fraîche. Rien de meilleur pour être en forme de ce côté du ruisseau. Les bords sont raides et glissants. Il faut se pencher très fort. Petit Lapin Gris a peur, mais il a si soif. Se penche et plouf, il tombe au beau milieu de l'eau. Pas de petit frère pour le tirer de là. Il roule dans la cascade et se retrouve 10 mètres plus loin sur la rive tout trempée. Couché au soleil pour se sécher, Petit Lapin Gris s'endort. À son réveil, il a une faim de loup et décide d'aller chercher une carotte dans le champ, une seule car il a peur du chien. À peine l'a-t-il arrachée qu'il entend tout près de lui les aboiements de Médor. Vite, vite, vite! Il se met à courir, laissant là sa carotte, vite, vite, vite dans le bois. Une seconde de plus et le chien l'attrapait par sa petite queue blanche. Le cœur battant, croyant toujours Médor sur ses talons, Petit Lapin Gris a couru, il a couru sans s'arrêter jusqu'au grand terrier familial. Viens vite manger, lui dit maman Lapin. Tu arrives juste à temps pour écouter l'histoire de grand-père, tout joyeux. Petit Lapin Gris grignote une énorme feuille de chou, puis se glisse parmi ses frères avec un soupir de satisfaction
et il se dit que vraiment les petits lapins ne sont pas faits pour vivre seuls. Et voilà les amis. Ainsi s'achève ma petite histoire. Le petit lapin qui voulait vivre tout seul. Voilà les amis, je vais vous laisser sur cette petite histoire et je vous montre encore un peu les amis. Parce qu'il recommence à pleuvoir les amis. Voilà. Donc je vais remettre tous mes affaires les amis à leur place. Et je vais sortir du bois. Excusez-moi les amis pour la vidéo qui bouge. Parce qu'il recommence encore à pleuvoir les amis. Donc je quitte le bois. J'ai ma bouteille qui fait un peu du bruit en descendant les amis. Et voilà les amis, je vais redescendre le petit escalier du bois. J'ai couru un peu parce que il commence à pleuvoir les amis encore. Voilà, et je vous laisse sur cette petite vidéo bien sympathique les amis. Je vais redescendre les amis, les escaliers, mais sur une autre vidéo. Voilà. Je vous montre encore un peu. Vous entendez les amis comme il pleut? Je vais rentrer chez moi. J'ai vu un écureuil les amis. Je n'aurais même pas su vous le filmer. C'était vraiment là-bas. Ah, c'est avec ma bouteille qui bouge. Ah les amis, regarde, on peut vous montrer.
Il est là-bas tout au bout.